Kot myśli, że mikrofon to mysz. Idę do szkoły, a ze mną przyjaciele. Śpiewam wesoło, bo przygód czeka wiele. To nie zna słów tej wspaniałej szkolnej śpiewki. Oczywiście ja się nie pakuję do szkoły, bo jestem już starym ale dzisiaj 1 września, koniec wakacji i wiele setek dzieciątek po raz pierwszy pójdzie do szkoły, a konkretnie do 1. klasy szkoły podstawowej. I jest na Górnym Śląsku taki piękny zwyczaj, który łączy się właśnie z tym czasem. Jest to tyta, którą w sklepach też można znaleźć, nazwaną róg obfitości, chociaż tradycyjnie na Górnym Śląsku nazywa się to tylko i wyłącznie tyta. Nazwa tyta, jak wyczytałem na Wikipedii, pochodzi od niemieckiego Schultüte albo Zuckertüte. Od słowa Tüte mamy m.in. tytkę, czyli jakąś taką, tytkę, czyli tytkę, taką tytę. Znaczy nie taką, bo to jest taka maciupka tyta, a kosztowała 13,50. Ja jak szedłem do podstawówki, to tytę miałem taką. Ona była większa w ten czas ode mnie. Zwyczaj przywędrował do nas od Niemców. W Niemczech notowany już jest w początku XIX wieku. Taka fajna sprawa, jakby mająca na celu osłodzić ten dramatyczny dzień, jakim jest pierwszy dzień szkoły dla małego dziecka. I co w takiej tycie znajdowało się? Oczywiście wszelkiego rodzaju słodycze, cukierki, słodkości, ale jeżeli tyta była rozmiaru olbrzymiego, to nie było takie łatwe, szczególnie dla uboższych rodzin, taką tytę takiemu dziecku, że tak powiem, wypełnić, a jednak każdy chciał temu swojemu, prawda, bajtlowi tą tytę sprawić. Także co robiło się? Tkało się do tej tyty jakieś różne rzeczy, jakieś papiery, jakieś gazety. No i potem, jak już ona tak była w 3/4 wypchana, to potem ładowało się do niej jakieś słodkości, jakieś batony, wafle, cukierki, no wszystko, co przyszło do głowy. I taki brzdąc, z jednej strony trochę przerażony, no bo prawda, pierwszy rok szkoły, w ogóle pójście do szkoły to jest wydarzenie dla wielu dzieci dość traumatyczne, ale z drugiej strony, prawda, zadowolony, bo tyta potężnych rozmiarów, pełna pyszności. No i cóż tu dużo jeszcze można o tycie powiedzieć. Bardzo mi szkoda tych dzieci z Polski, które takiego zwyczaju nie znają. Nie wiem, gdzie dokładnie ten zwyczaj jeszcze występuje. Wiem, że na pewno 100% występuje na całym Górnym Śląsku. Chyba też występuje w rejonach niektórych Wielkopolski i Kaszub, czyli tam gdzieś, gdzie był jakiś mniejszy albo większy wpływ tej kultury niemieckiej. Sprawdźcie swoim dzieciom tytę, nieważne gdzie mieszkacie. Niech ten piękny górnośląski zwyczaj promieniuje cywilizacyjnie na wszystkie krainy polskie i jednocześnie osładza waszym dzieciom ten początek katorżniczej edukacji w polskich szkołach. A i nie mówię, że kiedy jesteście ludźmi już w wieku bardziej dorosłym i idziecie do szkoły średniej albo na studia, nie można sobie takiej tyty sprawić, czemu nie? Wystarczy ją wypełnić jakimiś innymi fajnymi, prawda, łakociami i co? Niech coś człowiek ma od tego życia, nie? Dajcie mi koniecznie znać, czy wy mieliście tytę. Jeżeli pochodzicie z Górnego Śląska, na pewno. Gdzie jeszcze w Polsce występuje tyta? Czy w ogóle coś takiego jest wam znane? A tym, którzy powracają do szkoły, chociaż wyście w większości są stare konie, tak jak ja, ale na pewno jest jakaś grupa widzów, która jeszcze wraca do jakiejś szkoły średniej, technikum, czy liceum, czy zaczyna studia, czy będzie kontynuować studia. Życzę wam powodzenia na tej drodze edukacji i tyle. A ja wracam do YouTube'owego bezrobocia. Nara! I pamiętajcie, żeby zamiast tytę nie dostać w tytę.